नुमितना असुम होजिल्लकपना खुतोंग चादबसु अदुम हेनगलक्की अचा अथक लोइसिल्लक्की कना लागली कनाना करी तौरकदौरिबनो खनबदा नुमिदांगदा तुम्बा ngamkide अदुगी मधक्ता इस्लामी लानमीसिंगी मरक्ता मुनाफिकसु यावरिबनी मखोइना करमना तुमिन्ना लैगनी लागलगा मखोइना मखोइगी इमुंगी नुपी अंगांग साफाबा ओइदे मरम अदुना लानबंदगी मदीना दा चचगे हारमी मखोइ मसा खक्ता चतखिगे हाइबा खक नतना मथौना लैरबा मुसलमान सिंह अदुदसु चतखिबना फै हाइदुना थौजिल्लमी मुसलमान सिंहदा सीब सोकपा याय हाइदुना किहल्लमी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मतांगदा ओइदा पादबा कया nganglami मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखोइदा नमथाक तौखरे असंग अमाना थल्लबा हैकोल पीगनी अदुगा मसीमसु हाइकी कैसर अमसुंग कौसरगी सना लुपा फंगनी अदुबु ngasidi अखोइगी फिबम करिगुंबा तौदबा यादबा थबक अमगिदमक मदीनादगी मपान थोकपो फौ याद्रे बनी कुरेजागा यानखिबा थुकाइखिबदु मतम कया हौजिन खरे येकनबगी लानमीना बनी कुरेजागी थोंजाव करम कांदा हंगोलक्कदौरिबनो अदुगा मुसलमान सिंबु करमना लोसिन सिगे हाइदुना खौरांग ngaiduna lerami adubu matam adu phawbadadi makoina karisu tawbangam makoina tawba haibabu nung langchilakpa amasung ten kapsilakpa khaktani khandakki mafam kharada marak apikpa khara yawi mafam aduda kana amatta leramde yeknabasingna madubu tanja chabani khanki makoina maikei adomdagi landaba pamki makoina madugi damak mapung phana thorang torami sagon duna chungsillaklaga maikei adomda changsilakki makoi singi manungda abu jahalgi machanupa ikrimasu yaurami arabki maming chatpa amar bin abdawat chu yaurami mahak mapangal laibada maming chatpa mi amani mahakna अहानबदा थोरक्की अदुगा लाउरई कनालै ऐगा थेंगननबा हजरत अलीना मांगुमदा थोरकलगा हरि ऐ लै नंगी दमक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हरि हे अली नंग महाक असि कनानो खंगद्रो महाक असि अमारनी हजरत अलीना खुमलई होय ऐना खंगी महाक असि कनानो हाइबदु महाक असि अमारनी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महाकी मखुत मंगना अलीदा थंगसांग पिरमी मकोकता कोगेट एपिरमी अदुगा अलीगी दमक दुआ तौबिरमी हुजिक हजरत अली मायोक ननबा सेम सारे अमारना उरगा नोगलाई अदुगा हाइरई ऐना नंगबु हाटपदी पामदबनी हजरत अली ना पाकुम पिरई अदुबु ऐगी थंगसांग सिनदी नंगी ई थकना नबगी दमक खौरांगले अमार हुजिक सौगलखी महाकना अरोइबी थादुना महाकी थंगसांगना अलीदा लांदारई हजरत अलीना महाकी ngakthoknaba khulai aduna amargi thangshangna harakpadu ngakthokki aduga alina amukka landaki mayamna uba phangki madudi amargi hakchangdagi igi chel chenthorki musalman singna khonjel wangna allahu akbar haina laurakki khonjel adu lanpham adu sin bathungna ninki matam khara amargi loinaba singa lanthengnaki adubo makhoi ngamlaktabadagi lanpham thadoktuna chenki adubo makhoina khandak lansinba ngamkiba asina makhoigi thauna hakpatki masina maram oiraga atopa makhoi kharagi su thauna lingjel wangkhalak ki yegnaba singi mathauna leiba makhoi kharasu khandak lanthok laga mathwai khubakta haplaga musalman singa lan thengnaba pamki matam adu numit takhirami mamchilakki yegnabagi kanglup ama khandakki maikaida changchalakki novelna mamang tharaki mamangi khandakki akhuba mafam aduda laklaga mahaki sagol aduno chokchinnaba honarami adubu mahaki sagol adu khongbal aduda tasinki novel mathong maram khangdaba makai khongbalda tasinki mafam aduda mahaksu hatki masigi mong asi ubada mahaki loinaba khudingmak tofam khangduduna mamai leithoktuna hanki
Abu Sufyan Musalman Singi Manakta Laklaka Hari Nupelgi Asiba Chang adu Piro Madugi Mota Uchama Pigani Pura Chatkaro Mahaki Isu Pamde Mahaki Amang Masasu Pamde Haiduna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Musik Chingna Asiba Chang adu Puki Adubu Makoina Masidasu Hanbalai Kide Ahing Nukil Kandak Lanchin Nabo Honaduna Adum Leki Makoi Kara Amuk Lai Amuk Chatki Asum Tauduna Leki Ahinkaya Musalman Sing Awabataki Yum Sing Da Nupi Sing Kakta Lerami Ngang Makai Kakgauna Rami Matauna Leraba Musalman Sing Dana Kari Thokliba Lepa Laitana Yekna Basingna Ten Kapsilaki Karamba Matamda Makoi Sing Asi Bagi Kayata Takadoribano Haiba Namkide Yamna Chiba Tanja Haibadu Oiki Arab Ki Mapangal Laiba Puru Pudimak Punchil Krabani Achumba Asibu Mutatnabagi Damak Matam Ashida Allah Gi Rasul Ki Thajaba Haibabu Allah Kaktani Allah Gi Rasul Da Hanna Haijaki Makhud Animakbu Tangalaga Allah Gi Mating Niki Khangba Kanba Ngamnabagi Sabar Tauba Ngamnabagi Nijaki Aduga Islambu Mai Pakhan Nana Bahajaki Koktakta Asibagi Hawaina Koi Pai Paiduna Lerami Yeknabasing Mitki Mangda Laiki Musalman Singi Pibambu Sienaduna Laiki Kongpam Ama Hek Liengbada Yeknabasingna Tanja Adu Lauraga Angambi Thakta Landarai Asiguma Chirabata Tanja Asida Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Masamakchu Lanfamaduda Saruk Yarami Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Khandaki Mapum Kudingmakta Mi Kudingmak Sindoki Mahaksu Yeknabasinga Lan Thengnarami Sindoki Ba Mafam Singi Manungda Saruk Amadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Masamakini Mahakna Yeknabasingbu Mahaki Tenjaina Thinglami Ngahaktang Phawba Potha Kide Kariguma Mapanthokning Bagumba Yarok Labasu Mahakna Mafam Adu Thadoktringeda Atopa Mi Amabu Mahaki Mafam Adu Senhalami Asum Tauduna Amaromdana Mahaki Loinabasingbu Senarami Aduka Atopa Amaromdana Mahaki Topam Thokpa Mathau Adu Torami Aroiba Langi Numit Aduki Matik Waki Numit Adumadi Akan Mamong the Yeknabasingal Mayonaki Yenabagi Ten Kapada Etoising Toerabasingna Lepaletana Ten Kapchilaki Aduga Nungna Sutamjilaki Makoiga Lamba Taunabada Musalman Sing Tap Tanawarami Lamba Khorangpana Khangba Ngamsilaktraba Phawda Yeknabagi Mayokta Chingumna Lengdana Leptuna Laiki Khajitang Phawba Tunghankide Masigi Lana Sida Musalman Singi Sibagi Changyamna Hantaki Mi Tarukmuk Sahid Oiki Adubo Ansargi Kwaidagi Khutkan Pangan Ba Amadi Laikide Hazrat Saad bin Muaz Mahak Asi Auski leader Oramani Mahakna Lanfam Masida Mathauna Pudoktuna Thenaki Hibban bin Araf Koba Yegnaba Nupa Amana Mabu Senaduna Laiki Tanja Hek Pangbaga Mahakna Ten Kapsilaki Maduna Hazrat Saad bin Muaz ki Makhut ki Singli Achoba Amakaki I Lepa Letana Chentaraki Matamasida Sadna Asman ki Maikaida Yankalaga Haraki Allah Kayada Jakarabo Haino O Allah Huzik Kures Ka Lan Theng Naba Asi Loidriba Oirabadi Aibu Hingan Biko Hariba Kambu Asina Mahaki Rasulbu Intoki Mahaku Masagi Yumdagi Tantoki Makoising Asina Tana Aina Kanagumba Amataga Lan Theng Naba Pamkide Aduga Karigumba Lan Asina Loikraba Oirabadi Mafam Asimaktada Aibu Nangi Lambida Pubiyu Bani Kureja Asina Loishin Graba Loishindriba Phawba Bani Kureja Asina Loishindriba Phawba Aibu Hinghanbiyu Khudagi Thaujal Oiki Sata Bani Kurejagi Yahudi Singna Namthak Taukiba Adudagi Khudongthiba Khudingmak Adu Loishinki Makoina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ki Ningba Kahenki Karigumba Makoina Namthak Toramdrabadi Khudongthiba Asukyamna Toklam Loidabani Musalman Singna Topam Khanglamde Kibasu Phawrami Amaromda Munafik Singsu Topam Khanglamde Alagi Rasulna Makoida Namthak Tawi Haiduna Ona Tainana Badnam Taurami
mafam khudingmakta ningba kaibana pi thalami tanja asida nomadi Muhammad sallallahu mamai adu haraubagi maithong amagumna ngalami yengbada mahaka farista singa mai pakpagi harau tayam ba manki musalman singna mahaki mong adu ubada makhoigi awaba khudingma kokhi harauba phongdokhi mahaki maithong nanthoklami jinban no phetorami alagi mateng lakle haibadu khangjakhi